qhia peb siv daim npav Mastercard uas peb yuav rub cov nyiaj online nyob rau tom program thiab website. Nyob rau hauv koj lub MB7 los sis koj tus npas xis uas koj twb mus pawj tau lawm mas nws muaj ib qho sau hais tias xab mas Mastercard no mas koj yuav tau mus xab mas daim ntawd no. Daim npav uas peb rho nyiaj thab nab qhas, thaum peb mus pawj npas xis thab nab qhas lawv ua rau peb no mas daim npav ntawd nws tsuas yog npav thuaj pais thiab npav rho nyiaj xwb. Muaj neeg ua nyiaj rau koj tus npas xis, muaj neeg ua nyiaj tuaj rau koj ces koj mus rho siv rau tom tab laj no ces koj mus rho tom tub no ces koj siv daim ntawd rho los tau. Koj yuav siv lub QR scan xwb no los tau. Ces xyoo no ces kuj hnov lawv hais tias tsis tas siv daim npav lawm thiab, cia li yog siv lub QR xwb, scan tom tub, txhua txhua lub tub ces yuav muaj lub QR tag nrho. Txhua txhua lub MB7 los sis txhua txhua tus npas xis uas nyob hauv koj lub xov tooj ces yeej muaj QR tag nrho na. Ces koj yuav tsis rho nyiaj los ntawm daim npav, tsis ntsaws npav los tau, koj nqa lub xov tooj xwb ces yeej tau lawm no na. Ces kuv kuj tsis tau mus rho ib zaug li thiab, hnov lawv qhia rau hauv YouTube hais tias rho tau no ces tej zaum sawv daws nej twb mus rho rho tej zaum kuj tau lawm los kuj tsis tau paub rau qhov tsis tau muaj tus qhia kuv hais tias tau los tsis tau. Ces yog li no, nej cov uas yuav mus khwv nyiaj hauv xov tooj xws li hais tias saib nam tau nyiaj, muaj ntau tus website hais tias saib nam tau nyiaj. Muaj tej lub kuj yog app los sis program saib nam tau nyiaj thiab muaj game ntau yam nyob rau hauv los sis txhua txhua yam uas koj mus ua hauv es tau nyiaj no ces koj yuav rub rau tom koj tus npas xis no ces koj yuav tau mus xab mas daim npav uas Mastercard. Daim ntawd mas tsis yog ib daim npav uas tuam ceeb rau koj, tab sis daim npav ntawd mas koj yuav tau mus xab mas nyob rau hauv koj tus npas xis uas hauv koj tus npas xis nyiaj na. Koj yuav tau mus xab mas rau hais tias txhua txhua tus npas xis yeej muaj qhov uas xab mas Mastercard. Ces daim npav ntawd hu, daim npav ntawd mas yog daim npav Mastercard, ntawd mas yog daim npav online no na. Koj xav rub nyiaj online tom qhov uas koj saib nam tau nyiaj los mus rau koj tus npas xis los koj yuav tau muaj daim npav ntawd mus yeeb ywm los sis mus ywm yas rau tom qhov uas lawv kom koj tso koj daim npav. Yog koj tsis muaj daim ntawd no ces koj yuav tso tsis tau koj tus npas xis rau tom qhov uas koj tab tom khwv nyiaj ntawd thiab. Koj yuav mus tua game tau nyiaj no los lawv yeej kom koj tso daim npav ntawd. Ces daim npav ntawd mas yog daim npav Mastercard ntawd mas yog uas daim npav online na, daim npav txais nyiaj online, txais nyiaj tom program los mus rau koj tus npas xis. Nyob rau ob daim npav uas nws sib txawv me me no ntawm no no mas, daim npav uas tus ceem mas nws tsis muaj tus lej CVV no na. Tab sis txhua txhua lub program uas koj mus khwv nyiaj, txhua txhua tus website koj mus khwv nyiaj mas lawv nug, lawv yeej kom koj tso daim npav uas Mastercard xwb. Ces daim npav Mastercard ntawd mas nws muaj tus lej CVV no. Qhov thib ib yog tus lej npav, tus lej cov muaj li 16 tus lej uas nyob rau ntawm koj daim npav na, koj daim npav hauv lub xov tooj xwb, daim npav Mastercard 16 tus lej, ces tso cov lej ntawd thiab tso uas vas muaj a nyub los sis hnub qhov uas koj daim npav ntawd tas hnub nyoog na, ces tso qhov ntawd thiab mus tso tus lej CVV. Tus C tas ces ob tug V tom qab no, ces koj tsis ua zoo saib ces koj cia tias C thiab W no, nws kuj nws tsis yog thiab, tab sis lawv tias ob tug V, qhov ntawd yog ob tug V, CVV, mas daim npav Mastercard mas thiaj muaj tus lej CVV no na. Ces yog koj tau daim npav, koj xab mas tau daim npav ntawd lawm no ces koj thiaj mus rub tau nyiaj online los mus, rub tau nyiaj website los mus rau koj tus npas xis. Koj tsis muaj daim ntawd, koj tsis mus xab mas no ces koj zoo nkaus li kuv tsis tau pom xoo thaam yuav rub tau nyiaj website los mus rau koj website los sis nyiaj uas koj tua game thiab saib nam na, ces rub tsis tau los rau hauv koj tus npas xis, koj daim npav ntawd. Ces xav qhia rau peb sawv daws paub hais tias yog peb xav ua lag luam online, xav khwv nyiaj hauv qhov saib nam tau nyiaj, xav khwv nyiaj hauv qhov tua game tau nyiaj, los sis xav ua txhua tsav txhua yam uas nyob rau hauv program thiab website no ces nej yuav tau mus, nej cov twb muaj npas xis lawm no ces nej yuav tau mus xab mav daim npav uas Mastercard. Daim ntawd mas thiaj li yog koj yuav rub tau nyiaj los nyob rau koj daim ntawd. Tab sis ua ntej koj yuav mus tso koj daim ntawd rau txhua txhua lub, txhua txhua tus website lossis txhua txhua lub uas program uas koj khwv nyiaj no ces koj daim npav ntawd yuav tau muaj nyiaj nyob hauv no. Muaj nyiaj nyob hauv daim npav ntawd mas raws li kuv nkag siab mas yog nyiaj dollar xwb. Ces koj txawm yog ntxiv nyiaj kij no los lawv yeej muab ntaus ua dollar, ces tsuas yog siv nyiaj dollar xwb no. Ces yog li no, peb uas cov twb muaj npas xis lawm no ces yog peb xav ua lag luam, xav mus khwv nyiaj hauv xov tooj, xav mus khwv nyiaj hauv program no ces peb txhua txhua tus, yog nej xav ua tus twg, tsis hais txhua tus lauj, tus twg xav ua, xav ua raws li qhov uas kuv tham los no no ces nej yuav tsum mus xab mav daim npav uas Mastercard, nws lub npe, ib txhia kuj tias daim npav ntawd yog npav Visa, Visa no thiab. Ces txhua txhua qhov lub program ces tsuas yog koj nyiaj txaus, koj mus kov kov nyiaj txaus, nyiaj nce nto txaus rho lawm ces koj mus tom qhov rho nyiaj ces lawv yeej nug rawv daim npav ntawd xwb. Ces daim npav ntawd mas nws muaj peb qho rau koj rau no, ho daim npav thuaj pais lossis npav uas thab nab qha, npav tuav cees koj ntsia hauv hnab ntawd mas luaj nkaus daim npav pab cam tua ntawd mas daim ntawd yog tsuas yog rho nyiaj, muaj neeg ua nyiaj ncaj qha rau koj xwb, nyiaj kib xwb os daim ntawd. Nws muaj neeg ua nyiaj ncaj qha rau koj ces koj mus rho daim ntawd mas koj siv rho nyiaj xwb no na. Daim npav online mas yog daim npav Mastercard kuv piav tas los no, ces nws thiaj muaj tus lej CVV no na. Ces yog leej twg ho nyiam no los nyiam li peb ua, nyiam li qhov kuv piav no los kuj mus xab mav li qhov kuv hais no. Muaj ntau ntau clip, ntau ntau tus twb qhia qhov mus xab mav Mastercard nyob rau hauv YouTube lawm. Ces nej xav paub no los nej mam li mus saib rau hauv, mus tshawb hauv saib yom. Ces kuv twb uas qhia qee yam li qhov kuv paub, kuv lub lag luam, kuv lub laj lim tswv yim kuv paub rau nej lawm. Ces yog tias nej leej twg ho nyiam no los cia uas nej mam li mus ua raws li qhov uas lawv qhia. Leej twg xav xab mav npav Mastercard no los mus saib hauv, kuv ces yeej kawm hauv los xwb na. Ua tsaug rau cov phooj ywg uas twb qhia kev xab mav ub no, txhua txhua txoj hauv kev khwv nyiaj, txhua txhua txoj hauv kev uas yam uas yuav pab rau yus lub neej na, pab rau yus tus kheej lossis pab tau rau yus lub neej, phwj ua kom yog chaw nrhiav nyiaj rau yus ces kuv twb qhia tas hauv thiab lawv twb qhia tib si lawm. Leej twg xav paub ces mus saib hauv xwb. Tej zaum kuv yog tus tom qab tshaj plaws ces kuv paub tom qab nej twb ho paub dua lawm no los kuj thov zam txim rau kuv thiab. Tshuav tej tug tub ntxhais nyuam qhuav hlob ho tsis tau paub no los kuj pab caum caum kuv thiab, sim ua li kuv hais seb puas yuav noj lus li peb Hmoob hais no na. Tej zaum kuv ntseeg tau hais tias yog peb ua txhij lawm yeej kawg noj lus, rau qhov lawv yeej noog li ntawd ces peb ua tau ces lawv yeej xa nyiaj rau yus no na.